Pero kay momentos ashita palabritakunata charishun. Mingi tukuchik kayman pushamushpa kayman. Ñukunchik alli sano kashpaka mana nima yuyachinnachu. Mana nima yuyachin purinchiklla chashna descuidado. Kunanpish Dioska sarunpish payllati, kunanpish payllati, kaya minchapish payllati kanka. Mashna watawanpish Franciscoman kawsayta kunkallami. Gloria a Dios, aleluya. Y pay sanoyana kan, sanoyana kan. Eso es todo. Tukuy pueblo kankuna, ñukanchik tukuykuna, minga espiritual Diosta mañakpika, payka sanoyashpa Aleluya, katinkallanachu. gloria a Dios. Ñuka kashna tukushkamantapish tristillata Pague, sentini, Señor. pero Dioswan kani. Aleluya. Ña achquitata Gloria a Dios. recuperamukuni, achquitata ña alli tukukuni. Llaquita como 4 meses ta clínicapi karkani. Yayitu Dios cuidashka mana apashka todavía ña kay 8 meses ta ña kaypi kashna Gracias. sufrido kani. 8 meses ta ña cementerio Pague, kanata salvarishkani. Tukuy familiakuna cuidarinkichik. Ima enfermita mana yachachikushkanchik kashna tukunataka. Hay veces Santo, descuidado shina santo. tukurik kashka. Alli trabajakurkani, alli viajakurkani, alli luchakurkani, tarde a la mañana chakikuna wichimi tantanakushpallami chashna tukuni. Shuk infecciones hapishkarka kay chaki ukupi, chayka libre infecciones aychata rishka. Y chay Señor, casimi tú lo changatapish utun. Uramunta animunta aychata llukchishpami tigra kusinkuna clínicapika doctorkunaka. Santo. Kinsa punllapimi resucitani, kinsa punllapimi como wañushka shina kawsarishkani. Señor, Maypimi gracias. karka chay yuyakkuna, wañushkakuna, chay chawpipimi ñukata shitishkarkakuna. Ña ñuka warmikuna wakana, llorana, callepi. Pague, No sé, resucitakpika entregashun mana kayka ña, ña como muertomi ña kaymantaka rinka nishpa nishka karka. Pero gracias a Dios agradecini ñuka Diosta shukti vida kushkala rikurin. Pague, Porque ñuka Señor. karkani Gracias. shuk demás te brillante ukupi, brillante ukupi karkani. Chaymunta Aleluya. tigramurkani. Francisco kucha amo rikurishpa nirka, tigra casaranami kanki kanka todavía Señor. manara alli casarashkachu Esta noche. kashkanki nishpami nirka. Chaytami nini, hermanos, hermanas, cuídense mucho. Negocio, trabajos mana faltanchu. Kashna tantanakuypi, kashna campañapi, ima, convivenciapi, ima, may cultupi, maypi kashpapish, richik, purichik, Diosman mañichik, wawakunamunta, familiakunamunta, maypika killanchik, maypika mana rinchik, chashna purirkanchik ñukanchik iglesiapipish, hawapi, may ratoka shamurkanchik, may ratoka rirkanchik, may ratoka kay problema, chay problema, entonces chaykuna mana alli kashka, hermanos, chaymunta cuidarina kanchik. Papito Dios, ñuka primo kay horakama mana sakishka ñukataka, ñuka Pedro, ñuka prima Pachila, paykuna siempre tratashka, rimashka, parlashka. Dios le pague, agradecinimi, hermano, shuk pastor de Pallatangamuntami ñuka warmi invitashkarka, shuk trabajadorami ñukawan trabajashkarka, chaymi hermanita kashka karka. Chay muchota agradecerkanchik na rin, Diosman mañankuna, chashna camapi ñukata hapishpa chashna Tayta Amito maña shamurkakuna, chaymanta ashitata mejorashka tukushkani y recuperarmushkani achkata. Chayllami kan primos, perdónale Pedrito, discúlpame, kikinkuna ñuka de repente maypi ima errormunta kashna tukushkakpipish kankunapish perdonaychik, Diospish perdonachun nishpallami nini, Dios le paguichik. Santo, santo. Tayta Amitopuk palabrami nin, shuk almataka mana randi tukunchikchu ni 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 mundo entero rico kashpapish. Mana, solamente Jesucristota Gloria a Dios, chaskishpa. aleluya. Solamente Jesucristopak yawarwan mayllarishpallami ñukanchikka vida eternataka ganay tukunchik. Kay versitota rikuchisha primito, kaypi nin riki. Sin embargo nin, les daré salud y los curaré y los sanaré y haré que disfrutes de abundancia de paz. Shinashpaka ñukanchik partemantaka públicamente disculpata ñukapish mañani o tal vez familiakunapish, porque wakinpika kungarinchik, karu nishpa, ima tiempo nishpa, de repente mana pudinchik ayudarinata de repente. Pero bueno, siempre ñuka taytamito yachan, kanmanta ayunashkani, orashkani, Diosta mañashkanchik. Francisco manta, tía Manuelita manta, tío Manuel manta, Tayta Amituta mañashpa ayudashun ninkichikchu wawqi panikuna. Por favor, ama qunqaripankichik. Ima hora alliyashpa, sanoyashpaka, Tayta Amituta agradecishun, ima tandanakuy, culto, kashna, de repente ima horaka tandalla kashun, Yayito Diosta alabashpa, agradecishpa. Amén, hermano. Libro de Santiago Aleluya, 5, gloria a Dios. 13. Kashnami nin. Hermanos. ¿Está afligido algunos de entre ustedes? Que oren. ¿Está alguno enfermo? Algunos de ustedes haga llamar a los ancianos de la iglesia para que oren por él y lo unjan con aceite en el Gloria a nombre Dios, del Señor. Aleluya. Entonces, Gloria a chaymantami Dios. aceiteta hapinchik, ungishun ninchik, Tayta Amito, Gloria a Dios, sanoyachichun, aleluya. sanoyachichun. Gloria a Dios. Cumplishun lo que Tayta Diospa Santo, shimi mandashkata. santo. Por favor. Ñachilla. Padre, en el nombre de Jesús. Ahora, póngale. Bendito Padre Celestial. Ñuka primo Francisco, tía Manuela, Santo. tío Manuel, paykuna kanpak makipi entregarishkamanta. Papito Dios, kunanka paypak alma, paypak espíritu, ñami paypak shuti, Francisco Yomiseba Paucar. Aleluya, Ñami gloria a Dios. jahua pachaman rinapak libropi Santo Dios. killkado kan. Kunanka kuti paypak saludmanta mañanchik, paypak aycha cuerpomanta mañanchik. Pay ashawan sanoyachun, ashtawan kawsanapak, paypak wawakunapak, paypak familiakunapak, Aleluya, ñukanchik gloria a Dios, familiakunapak, aleluya. shuk testimonio kashna, kay uyana rikuna ñukanchik yuyarina kakpika, kan Dios sumakta sanoyachishpa katipankilla Yayito Dios. Kay aminchaka payka ayudankami paypak wawakunata, familiakunata, kay experienciakunawan parlashpaka almastami gananka, Señor. Kunankapak rimankapak charinkami Yayito. Kaymanta Yayito, Todo alli remedio, noticia, todas las papito lindo, chay milagrostaqa Sanidad. kan ruranki Llénele, Yaya Dios. Señor, en su Sanidad, vida, cuerpo, a su físicamente, esposa, a su espiritualmente, familia. renovado, Papito Dios amado. transformado, Gracias. papito Dios. Gracias. Pueblo, achilla Gracias. pacha, papito Dios. Gracias, 44 años, Va a haber un aniversario, milagro, vega, Señor, sanidad para declarashpa familia. Yaya Dios, Yo me llevo a testificacho, kanpak shutita, Gracias, hay un Señor Dios que Jesús. vive, hay un Dios que Gracias, sana, hay un Dios de milagro, papito Gracias, Dios, Señor. ñuqaqa Gracias, chaypimi alliyashkani nishpa Gracias, testificanqa, Yayito. bendito Padre Gracias, amado, Señor. sano Qué y alegría, libre, Señor. kanpakta sirvi Qué kashkamanta, bendición, Señor. declarani papito Qué Dios, bendición. tarde temprano, paypa Gracias, físicamente, Señor. aysha purinqa, Gracias, testificanqa. Ñukanchik kaypi tayta Amituta mañashpa ayudashun nikpi shamurkanchik. Ñuka kusa tukushkamanta ñukapish ñuka maypimi trabajashpa kawsani chaypi shuk señorita Pallatangamanta chaypi kawsakushpa paywan parlarkani chaymanta ñuka shuk pastorta charinimi nikpi invitarkani ñuka wasiman shamuchun. Domingo, cada domingo shamushpa Diosta mañashpa ayudichik, apoyichik. Siquiera ni mana familiasta charinichu kaypi apoyachun. Ñuka kusawa kay tarde a la mañana kashna pasan alli purikushpa, alli viajakushpa, chaki pungishpa rikurishpa solo chashna tukun. Carropi chashna dorminilla, dorminilla nikpi ama chashna tukuy tardeka richu Guayaquilmanka shuk chishita pasashpalla riri. Mana kaya madrugashpa haku ishkindish ñuka nirkani, mana ishpayka purirka, purirka todos los tardes Guayaquilman cargamun chashna rirka. Carropi puri dormini, carropi dormini nikpi mana mashti camapilaya mana chakiwata estirado dormishpa tal vez punguinga nishpa ñukapish. Kutin kayndi miércoles tutamantata ñapish washa wallpichich uralado maymi pungishkaka animal libre rojo chayan ima shuk. Imawan ima kimashkalaya chakiwaka libre rojo chayakpi wakarkani imapukti rinki mana uyanki kanka mana uyashpa rinki. Tarde a la mañana shuk shuk ishki kinsa punlla punlla machina chaki pungishpa chashna tukuy infecciones hapishpa ñuka kusata casi vida mukachi. Antes ñuka ashkuta Vinsman pusharkani chay doctorpan pushakpi. Chaymanta mana ñukuchika kaypika charinchikchu chaypa hampistaka. Ima kankuna Guayaquilman apana kankichik dilay nishpa paykuna ña direccionta kurka mayman apanata. Puntataka 8000 dólarta depositachun nirka. Chaymanta ñuka irnukuna apash purirka tukuy ladoman. Hapishunpichari cama mana tiyan nikpi camata hapishunpichari nishpa. Chay kutin mamarka kay mamita ama wakichun ama sustarichun ñami. Papitotaka reciben ñami orden pasashka nikpi ña chaypi shunku tiyashmas imalapish luchashunmi doctorkunata rogashunmi nishpa. Chashnama tukunchik tíos, primos, tukuykuna tayta amitotaka mana kunkarina kashkanchik, yuyarishka kawsana kashkanchik. 10 de la nochitami ñukanchikka libre familiakuna chashna kanlla clínica callepi libre kashna muyundikta kungurishpa Diosta mañarkanchik hasta chaypi kayshuk enfermedadmanta yaykukkuna visitajkuna mishukunapish dimashti mancharka ñukanchik tayta amito mañash callepi kungurish tayta amito mañakpika chashna rurarkanchik payta esperarkanchik dimashti Diosta mañarkanchik ama ima tukuchun Diosito recibe. Aunque hapishpaka nani hapishpaka tíos, primos, vecinos, familias karitapish warmitash unki hapishaka dimashtimi tristemi kashka. Allipika sanopika tayta amitota mañashpami kawsana kashkanchik, karanakushpa kuyanakushpa kawsanami kashkanchik. Ñuka chaytitullata parlani, Dios le pague, primos, tíos, familias, Dios le pague, Dios lo pague. Agradecini ñuka shuk wawkipish kaypimi casararka. Pedrito, le agradezco con feliz tukuy kankunapak tantanakushkawan apoyashkankichik ñuka wawki casarakpipish. Gracias, kunimantaka siga adelante. Ñukapish mana sakishachu, shamushami, purishami. Amén. Damos un fuerte aplauso. Ñuka propio shimiwan nishkataka paktachishami maypi kashpa, piwan kashpapish. Tukuy chaytami nini, ñuka warmipish decidida, ñukapish decididomi kanchik. Papito, Señor. Damos un fuerte aplauso. Kunanka mana pi Gloria a Dios. obligación tiyanchu, sino ñukanchik alli yuyarina kashkanchik Tayta Diosta. Ari, tukushkani maypika compadre, tukushkani maypika ima fiestero, pero ya basta, digo, ya basta, ya. Amén. Ya basta. Gloria a Dios. Aleluya. Chayllatami nini, kikinkunawan parlani, willani, tukuy chaykunami experiencia hapishka o experiencia hapish tukushkani. Dios le paguichi y buenas noches. Ñuka vidapi lo mismo achka fracaso me pasarkani. Pero Dios hambirkami, ña hamuñ ña parlarkani, tío Francisquito nirkani, Dios hatarichirka. Solo único imami Diosman shuk compromiso tamakuna kashka. Kaymanta hatarishpaka comprometerinimi Dios kanpak shimita willankapaj, testimoniota kunkapaj, Dios hatarichishkata, Dios ñukata cambiashkata, Dios shukti vueltawan vidata kushkata. Diosmi hatarichinkami, allichinkami, kunanka alli tukushpaka willankimi, ñukataka Diosmi hatarichirka, Diosmi cambiarka, Diosmi shukti vueltawan oportunidadta kurka nishpami iglesiastami visitashpa kanpak testimoniota willashpa purinki, hermano. Bueno, Ramonita felicitashanin. Bueno, Ramonita ñawpa horaskunapi tayta Mitota manarik riksishpaka shuk líder persona karka iglesiapi católicapi sí, pero kunan vida cristianapipish sumakta katikun ashtawanpish. Y ñukamanta nishpapish Dios lo pagui Tayta Dios kawsayta samayta ñukapish imarami kani karkani kay unkuywan a la últimapi gracias a Dios Dios yaytu curashka hambishka. A ver, canto de felicitación. Pay prometen Yaya Diosta yuyarishpa, Yaya Diosta servishpa, yuyarinami kanchik nin, aunque ñampa mundopi maski mashna bodata rurashpash imata rurashpash, pero kunanka ñuka Yayitutami chaskini, crinimi nishkata yuyarishpa, Amén, chayta cantash. aleluya. Amén. Gloria a Dios. A ver, cantashun papi, cantashun. Cantashun, cantashun, cantashun. Quiero yo servir a mi Señor, quiero obedecer, siempre servir. Para yo servir, necesito que viva el Señor a mi corazón. Gloria a Jesús, aleluya. Kayta rikukuna, Diosman kuchuyashun, Diosta servishun, alli kashpara. Wichilla rikushpa Diosta yuyarishun, paymi ñukanchikta kishpichiwashka. Llakiwan kakpipish paymi kushichishka, tukuy imatapish paymi rurashka. Aleluya. Gloria a Jesús. Mi alma te alaba, Jesús. Bendito sea el nombre de Dios. Aleluya. Sumak bendiciones takunan kay tuta horaspi charishkanchik. Kay Gloria a Dios, 44 gloria a Dios. años de aniversario pika. Pruebas y luchas, pero bendiciones ta chaskishkanchik nachu kunan kay tuta. Aychapi nanarinchik como humanos, shunku chugririn, wiki muyurin. Achkakuna rikukun kunan kay tuta. Mayqinkuna segurustik wiki muyurin. Muchas veces sano kaspa, alli kaspa, kullkiwan kaspa, trabajowan kaspa yuyanchik, ña ñuka imatapish rurashallami. Mana wawkikuna, panikuna. Chayta mana pinkashpa ninchik. Ari, ari, chashna shinami. Ñukanchikpaka shuk hatun, hatun yuyarina año 2021 pika tukushkanchik. Pero shuk alma más ganashkanchik ñukanchik kay dentro de la comunidad de Amula Casa Loma.